Nagwan ang nabuti. Diyan sa PNP. Gadanan sarong 46 anyos na parasira makalihis na tamaan ning kikilat, mantang nasa katahawan nin paglawod sa dagat sakop kan Barangay Yukti, San Andres, Catanduanes, kasuudma. Pigbisto ang biktima na si Alex Regalado, may agom asin residente kan Barangay Bunot, parehong banwaan. Basado sa report kan San Andres Municipal Police Station, 1:57 nin hapon kan mangyari ang insidente. Sa tahaw kan makusog na pag-uuran na may kasabay na pagdaguldol asin pagkikilat. Kung sain, tinamaan ang biktima mantang nasa tahaw kan paglawod. Sarong concerned citizen na nagpaabot kan sumbong sa kapulisan dapit sa insidente. Natulos man na ipinaabot kan hepatura sa kaaraman kan MDRRMO na marikas man na nagkondusir nin rescue operation. Meron nyo sa biktima naka-extra po sa bangka, kaya agad-agad po rin dapat sa hospital. Napag-araman na mayong kaiban biktima kan mangyari ang insidente. Ipigdara pa man kuta siya sa JMA Memorial District Hospital. Alagad 3:06 nin hapon kan ideklarang dead on arrival ni Dr. Alden Bonyales, huli sa asphyxia secondary to a lightning incident. Katakod kan insidente, may pangapulan man ang otoridad sa mga parasira kan banwaan. Ang magbibigay ko po message man sa mga mga natin, pag medyo may ano po tayo, may tamang panahon, huwag po tayo papalaot. Siguro po, ang patari lang po sa tuyo mga parasira, pagkapuning panahon na medyo maoran, may mga kidat or mga kikilat, di na muna po na kita po magpunta po sa maglawod sa dagat. Alam niyo po, delikado talaga. Alam na po piling nangyari pong biktima pong ini. Para sa mga baretang tatak Bicol, Danica Garcia.